Mahirap iwanan, mahirap makalimutan. Henry M. sa Morning Hirit. Malipot-lipot, aray ko. Ano itong Ayan. Nahulog sa... Pangyari sa maabaka. Nahulog sa tumbler ko. Malipot-lipot na pagkaaga. Pagkapoon-poon. Ay, nako. Maray na aga po Pilipinas. Mga Bicolano sa iba na partikan mundo. Legazpi City, Probinsya Canalbay. Welcome mga tugang sa programa niya tong Morning Hirit sa DCGB. Maray na aga po sa Indogabos namin na mga Bicolano, good morning, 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 good morning. Kasabay niya to mga tugang sa Technical Department, Ronald Baldo, Newsroom News Director Mar de la Cruz, Luwas Mega Force Patrol. Kasabay niya to dyan mga tugang si Chief Reporter Jimmy Nasalita. Ang walang kupa, ang walang... Ang babaeng umagang-umaga matana. Ayan. Dapat pala naroon pa lang kayo ni ano. Ang babaeng atab na atab. Tindog na. Yan. Karen Ala. Pirmi ako na inutan ni Karen dyan sa kuwan sa baba. Paghalat kan movie. Sa luwas mga tugang kasayan ng niya to dyan. Si Paring Alar Mario Joshua Bino Jomar Bien. Kasabay niya to mga tugang an bilog na tropa para po sa mga informasyon niya na pag-aaga. Good morning po Legazpi City, Probinsya Canalbay. Mga birthday greetings natin. I-text na po sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Sa programang Morning Hirit, bawal ang kinit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-Morning Hirit. Si Henry May M. mga travel, ingat ka mo ha. Makusog ang bagsak ang uran. Nag-short nga na ako ngunya na aga. Nag-short nga na ako ngunya na aga ta baha tabi. Hindi po sa may ibaba kan DCGB ngunyan. Ngunya na aldaw. Kaya, day man talaga nagkukulpa ini. Kaya pa siguro kita mga tugang nag-short na sa nakong ngunyan ta. Mga kwan lamang mapropres kwan lamang. Medyo makuan lamang ano po kayan mahorhaya-hayan lamang. Medyo makabilo-bilo lamang kwan so ano ini sa tuyang bitis na mapropreskohan lamang adi. Kaya good morning Tabi Legazpi, kumusta ka mo dyan sa mga satuya na mga birthday boy, birthday girl, si text na lang yan. Taon-taon lang yan, mga tugang tara mo tamunan mga marahayin na bareta di po sa sendong programang Morning Hirit. Marhain na bareta, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Pag-istoryahan ta daw ini, ito slim down, fill up with soap. Yan. Para da tabi magsaday-saday ka o kaya magniwang-niwang ka, dapat da tabi sabaw sana. Gararog ka ng gari simpleng Bicol, Gari-arog po kan mga tugang ang simpleng Bicol kan sa tuyang istorya ko niya na pag-aaga. Sabi digdi, mga tugan sa tuyang marhain na bareta sa pag-aaga, basa, ang pagtaba na tabi o pig-apod na obesity, iyo po ang garo nagiging pandemic na iyan sa bilog na mundo. Dahil lang po mga tugang sa sistema kan sa tuyang pinagkakaraon. Iyo man ang gada, Iyo man, ako sa iling ko, gari iyo man ang gada. Nagiging pandemic siya, mga tugang sa bilog na mundo, dahil ang tabi mga tugang sa klase kan sa tuyang pinagkakaraon. Bilang resulta kay ni, minalangkaw mga tugang ang pig-apod na heart disease. Minalangkaw ang pig-apod mga tugang na heart disease. Siring man, tabi paglangkaw kan sinabi ng heart disease na iyan, minaresulta iyan mga tugang sa kwana, minaresulta tabi iyan sa minaresulta iyan mga tugang sa pig-apod na stroke, minaresulta tabi iyan sa pig-apod na cancer, asin minaresulta iyan mga tugang sa diabetes. Na iyo po ang nagiging alarming sa bilog na kinaban. Saro tabi sa simple na dietary change kan sa tuyang buhay, iyo tabi ang pagkaigwanin mga dietitians. Tanganing ma-measure ta mga tugang ang pagkaon na sa tuyang pinagka-intake oral daw.
Pero sabi digdi, saro databi sa option tangani nagari medyo makontrolan sa imong pagtaba. Iyo databi ang nutritious soap. Masustansyang pagkaon nahababa mga tugang sa salt rehydrate. Nababa mga tugang ang asin. Yan ha. Asin ini man nakaka-flush mga tugang nin mga waste sa tuyang lawas. Sabi, ang bottom line mga tugang ang tawo databi na nagkukonsumo nin saro hanggang 2 mangko mga tugang na soap kada daw. Minaniwang ini asin nagakaigwada tabi nin marhay na metabolismo sa lawas asin siring man iga po siya nin marhay na calories intake kumpara tabi duman sa mga daay nag-inom nin sabaw. Yan ha. Ang mga homemade iyo databi ang the best. Iyo man agad ano. Siyempre kan magibo da maiwasan mong magbugtak yung mga ingrediente na harmful sa lawas ta. Ang mga homemade databi is best. Ang canned soap databi loaded iyan ki mga salt asin chemicals. Yan ha. Yan taban, ay sandali nakuwang ko pa. Yan taban mga marhay na bareta, mga tugang sa morning hirit, tigdi po sa DCGB, ngunyan po daw din Friday. Petsa, anong petsa ngunya Ronald? 21 ano? 21 ha? 21 mga tugang kambulan na Pebrero. Digdi po mga tugang sa DCGB, yan po marhay na bareta. Good news! Mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Yan. All right. Sige. Pagbay good news, tabi, marahay ang buhay. Pero yan po, makaon mga absolute na iyo na iyan. Kundi, dapat mga tugang na adalan kimaray kung ano tabi ang mga pwedeng gibohon. Lalo na databi ang pagkukuanin mga dietitian o nutritionist. Ha? Para po mga tugang makontrol ta ang sa tuyang pinagkakaon oro aldaw. Bueno, ramontan mga buena manong report. Hali po dyan sa lawas kay si Karen Ala. Si Henry M. ang lalaking hindi inuumaga. Hello Karen, good morning kami. Good morning, KBBB. Good morning sa mga paraan tabay. Mismong gobyerno provinsyal na ang nagpahayag na dainin fondong itatauan provinsyal sa pagpadagos kan Inang Magayon Marian Festival. Kinumpirma na iyan BP sa ni Provincial Administrator Dr. Cedric Daet, katakod kan opisyal na pagtauning payag kay ni kaswapon na dain ang mangyayaring Magayon Festival ngunyan na taon. Matatandaan kaya tabi BP na inasitang nag-report, kinumpirma sa tukang Citico na ipapadagos man giraray kan Diocese kan Legazpi ang Inang Magayon sa ibang kan posibilidad kayo ito na ipakansilan ining Magayon Festival ngunyan na taon. Dahil saan kautuban kan mga kapadean, ibus ining Mayo. Alagad sa pagkipagurong niya to kay Dr. Cedric, digdi na mismo nagpaliwanag si Provincial Administrator na dahil itatagbo asin ipapadagos ninda ining Mayo, gaipusunduhan kan provincial ang aktibidad na ini, gawa na sa lindong pagkan Citicaw, ining Inang Magayon. Dahil sa giraray ining nagsasabi na mahigot na magsusunod ang gobyerno provincial sa Omnibus Election Code na nagbabawal sa pagpaluwas ng pondo or kwarta kan gobyerno sa laog kan 40 is 5 días na election ban. Yan tabi BP ang istorya digdi sa Kapitolyo Provincial. Karen Ala, DCGB News. Salamat tabi Karen sa report. Ang babaeng agang-aga tindog na. M. Lalaking hindi inuumaga. Medyo nakuha kayo kay Karen naugmahon ako na paggagaga perming nainot sa kuya digdi sa DCGB maghalat magsakay sa mobil. Karen, padaguson mo tabi yan anak ha. Padaguson mo tabi Kamo yan. sa Morning Hirit, kaiba si Henry M. ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Alas 5. Ay, alat mo na. Madali lang. Taonin gina mo. Ay, may klase. May klase nga Henry M. Kung baga sa klase, bako Ronald, bako Ronald suspended tabi sa klase. Diba? O, sabi nga ni kan City Government of Legazpi, forwarded sa kuya ini ni Sir Tony Reyes. Sabi niya, suspension of face-to-face classes
face-to-face classes in all levels, public and private school, shall remain suspended effective today, 21 of Feb 2025, due to continuous effects of shoreline and Albay. All classes shall shift to alternative modes of learning. Please be guided accordingly. Yan. Gusto sabihin, tabi, suspendido tabi ang klase. Ang face-to-face, pero sa klase tabi, dahil man suspendido. Yan, di ba? Pwedeng magkaigwa ki mga alternative, mga tugang mode of learning. Ha? Di ba? Ang magkaigwa tabi ki, ano yan, ki alternative mode of learning. Ha? Tabi, ano, alternative mode of learning. Tabi tangani na masabutan mga tugang kung ano tabi ano yan ang gigribuhon sa school yan. Pero ulitin ko lang sa totoo lang dahil man po suspendido ang klase face to face lang ha. Good morning tabi kay Busing Nonito Gaviria, sabi ni Paring Ray, good morning padi. Kaya magin andam kamo ihagkos nindo sa habayan ang katotohanan sa kaitahob nindo sa endong daghan ang katanusan. Isapatos nindo ang pagiging andam para sa paghulit kan marhay na bareta nin katuninungan. Sa gabos na oras, darahan nindo ang pagtubod bilang kalasag, tanganing masibo ang nagkakalayong pana kan maraot. Ikatulo nindo ang kaligtasan bilang ikalo nindo ang kaligtasan bilang helmet. Saka kaputan ang tataramo nin Diyos bilang espada na itinatao sa kang espiritu. Efesos 6:4-17. Yan. Good morning, pare. Maray na aga, tabi, pare. Ikana ang tunay, tabi. Aha. Maray na aga, tabi sa... Tabi Panagos tabi ang satuya na kuan programa sa DCGB. Nasa linya muna ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kay si Pading Alar Mario. Ay, baretang mainit sa morning hirit. Good morning Pading Al. Go ahead. Thank you so much, Pade. Malipot na morning. Padagos na pigpapakusog kan simbahan Katoliko ang pagtubod sa Diyos kan lambang pamilya asin sa mga barangay. Digdi sa parokya Kantaisan sa pamayon ni Father Rex Sarhona, aktibo ang pag-organisar ng mga paseminar asin na formation kan iba-ibang komisyon na binilog ni Bishop Joel Bong Bailon kan Diocese of Legazpi. Kada primerong Biyernes kan bulan may pigigibong formation para pagadalan ang mga katukduan kan simbahan base sa Biblia. Ngunyan Bible Month, pagkos man ang paguturo, lalong-lalo na sa mga jóvenes na sa sa Diyos. Ang Paris Renewal Experience, aktibo ini na pig-organisar nin mga nagkampira ng mga batches at siya na hapon naman alas 6 imbitado giraray si Sayman na interesado na gusto magsabay sa PREX o Paris Renewal Experience para pagadalan ang mga katukduan kan mahal na Diyos asin posibleng maukudan mo ang pagbabago sa diri. Yan tabi pa rin ang informasyon digdi sa luwas Alar Mario DCGB. Salamat Paringal sa report. Hali po dyan sa luwas. Oras natin, alas 5:38 na po din pagkaaga sa DCGB. Aramon taroon mga headlines in the morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Nasa linya mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Nasa News Base. Ngunya na pagkaaga para po sa mga headlines na yan. Paring Mar, good morning. Anong latest? Good morning, BB. Good morning sa mga tabay. Headlines mo yan.
Department of Energy naganda na para masiguro na sufisyente ang supply ng kuryente sa midterm election. Survey firms kay puha ng magparehistro sa COMELEC. Transition sa Presidential Communications Office pupuna na matapos na maglusod sa pwesto si Acting Secretary Cesar Chavez. Dating broadcaster na si G. Ruiz napili na magsalita kay Chavez. Tortang talong top 2 sa Test Egg Dish can Taste Atlas. All Senator Coco sagado ni Senador o Senate Minority Leader Coco Pimentel kay Senate President Jesus Cudero. Uli sa eleksyon papatawan ng padusa sigun sa COMELEC. Di pala pwede mga survey. Mga survey. Pwede ka mag-survey pero magparehistro ka sa COMELEC. Yun. Tama man. Tapos uning mga bully, mga pasaway sa eleksyon, papatawan doon yung padusa sigun sa COMELEC. Aberdaw. Testingin. DICT, pinakusog ang cybersecurity infrastructure ka nasyon para sa maabot na eleksyon. DepEd, agado ng tabang kan NBI and PNP sa na-discovering ghost students na nagkapirang private schools, sirarom kan senior high school voucher program. PSA, na dit sa padagos na pagitaas ka numero ni mga aking ina. Sa kaya na pang sira, binangga sa West Philippine Sea, tulong para sira, nawawala sigun sa Philippine Coast Guard. Dosing Pinoy na biktima ng human trafficking sa Myanmar, nakauli na sa Pilipinas. Mantang 53% kan balota para sa Mayo 12 Pirilian, na imprinta na sigun sa Commission on Elections o COMELEC. Alright, so VP ang mga headlines ko niyan. Mag-ingat po mga taga-Albayan sa Sorsogon. Yellow warning kita. Iyan. Po ang kasubahong alas 5 ng aga sabi kang pag-asa. Okay, from Newsbase, sino po si Mardela sa pangaran kan PYC Enterprises sa napang sa Mr. and Mrs. Raul Emereza Calio. Diyan sa oras at Rigas City, basta radyo, i-PYC nyo yan. Doon na po sabing konektado ko mo maski dang low. Ini po si Mardela sa Ginaray from Newsbase. Good morning! Yes, thank you pare. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. All right, thank you paring Mars sa mga headlines in the morning. Aramon ta daw muna mga tugang ang kwan. Alamin muna natin ang ano yan ha. Alamin muna natin ang sitwasyon kang panahon sa bilog na Bicol Region. Apodanta muna ang pag-asa. Mga tugang oras natin, alas 5:40 nin pag-aaga sa DCGB. Ramon ta daw mga tugang ang latest tabi. Kasabay mga tugang si Aramon ta daw ko siya nasa pag-asa. No? Oras, ngunyan tabing alabo na i-text na po ang mga birthday greetings. Tapapasadahan tatabi yan. Good morning, Miss Alexis. Good morning po. Yes, sir. Yes, ma'am. On the air ka na po sa tuyang programa. Ano po ang latest forecast? Go ahead. Opo, para po sa ating latest weather forecast, ang shear line ang patuloy na nakakaapekto sa Southern Luzon at Visayas ngayong aldaw. Bale, as expected, itong shear line ay magdadala ng mapanganurong kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-uuran, as in mga pulo-pulong pagkikilat at pagdaguldol na mamamatian sa bilog na Bicol Region. Bale, itong shear line sa ating weather advisory, ang unya na aldaw ay magdadala ng moderate to heavy rainfall na may tinatansyang 50 to 100 millimeters of rainfall sa mga probinsya ng Camarines Norte, Camarines Sur, Albay at Catanduanes, pati na rin sa Masbate, at heavy to intense naman or yung may estimate na 100 to 200 millimeters sa probinsya ng Sorsogon. By tomorrow naman, inaasahan natin na itong shear line ay magdadala ng moderate to heavy rainfall sa probinsya ng Masbate. At hindi na natin inaasahan na ito ay magdadala ng heavy rainfall sa mga ibang probinsya ng Bicol Region. So, Masbate lang yung naasahan natin na affected by tomorrow. So, kung dito po sa Albay ay asahan natin na mag-i-improve na ang
ating weather by tomorrow based sa ating weather advisory. At yun po, sa ngayon wala namang binabantayan or minomonitor na low pressure area or bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. And sa ngayon po, nakataas ang yellow rainfall warning sa probinsya ng Albay at Sorsogon dahil sa inaasahan nating dadalhing ulan itong shear line in the next 3 hours. Bale, yun po ang ating weather forecast. Yun po si Alexis Rivior ng DOST Pag-asa Legazpi ang nagbabaruta. Oh, gusto sabihin mo tabi, Miss Alexis, sa ano yan, sa aga, medyo improving na kita hanggang Domingo, ano? Tama? Opo. Ayun, okay. So sa Kwampo, so ang yellow warning ba yan, so halangkaw na antas kan rainfall signal? Mo po yung una. Yan. Okay. Oo. Okay. Oo. So meaning kontrolado lang mo ng bagsakan walang kumpara sa iba pang rainfall warning, ano? Opo. Ayan. Okay. Thank you po, Miss Alexis, sa report. Bye-bye. Mga tugang, iyan po ang latest na kamugtakan kampanahon. Hali po dyan sa pag DOST 15 bago mag alas 6. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na karaman, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Sandali lang, aramon tadaw ang mga naibang istorya. Ngunyan tabing pagkaaga. Tugang, aram daw nindo kung anong apod kaining naka vertical. Ini po na kwan. Ini baga na sa itaas kan upper lip, sa itaas kan upper lip. Oh, tama. Gari tama man gayon. Gari tama man gayon. Sa itaas kan upper lip. May lower lip baga. Di ba? Iba ko lower and upper, di ba? Aram mo yun mga tugang kung ano nga pod ka iyan na kurit. Ini baga na hali sa dungo ta. Hali baga sa dungo. Igwang kigari kanal-kanal. Ining hali sa dungo ta. Gari may kanal-kanal. Pababa sa upper lip ta. Gari nga, pahit naman ang pahit mo. Pababa sa upper lip. Tama, di ba? Tama, pwede. Pababa sa upper lip. Ining upper lip ta, igwayan mga tugang ki gari kanal-kanal, pasiring sa dungo. O, nakuha na, nasabutan na. Gari nga yun na nga, nakuha amin na nga rin. Gari nga nasabutan mi na. Ano min ako nung apod kaan? Aram na nindo mga tugang ko nung apod kaan sa Ingles. Ang apod tabi kan sa English, philtrum. Philtrum. Spelled as P-H-I-L-T-R-A-M. Ay, sorry. Mali. P-H-I-T-L-R-U-M. Yan. Philtrum. Yan. Ang apod tabi kan philtrum. P-H-I-L-T-R-U-M. Philtrum. The vertical groove on the middle area of your upper lips is called mga tugang philtrum. Yan. Yan baga na. Basta yun na. Kalikalingan. Kasi siring dyan sa
Sa taas kan sa tuyang udoy, pababa sa udoy ta. Ang apo databi kan philtrum. Yan. Hindi ko nga nung ang Tagalog, hanapunta daw ko ng Tagalog, Nakukunaw ko ayan, Tagalog. Madali lang nga, napunta tabi kung ano ang gusabihon ka yan na terminolohiyang yan sa may Tagalog yan sigurado. May lang ha, philtrum. Philtrum in Tagalog. Yan, ha? In Tagalog. Philtrum in Tagalog. Ay wara. Wara boy. Philtrum in Tagalog meaning. Okay lang ha. Philtrum in Tagalog meaning. In at philtrum na mismo. Yun na Warang Bicol ade. Warang Tagalog ang tawag sa pagitan ng ilong at labi. Iyan. Iyo palan ade. Lower lip philtrum in Tagalog meaning. Okay. Sabi digdi. Ang lukab sa pagitan ng ilong at itas ng labi ay tinatawag na philtrum. Ayun. Philtrum. Gusabihon, ang lukab, itong gari kali-kali, gari kali-kali, ang apo na tabi kaan, philtrum. Yes, yan na. Paningit sa Morning Hirit. Yan po ang mga dagdag na karaman, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Yung man ang ganda, no? Kita nga, di tara. Inda kung aram, siguro aram na kan iba gayon. Ang apod ka na kalikaling iyan, tabi, mga tugang sa... Ang gusto kong maraman, Ronald, inibagang sa baba baga kaan kan ngode, igwa kigari sodoy-sodoy. may sodoy-sodoy baga na manipison. Ano daw nga apod ka? Nadi, ano daw nga apod ka yan? Iyan po mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Aber daw, sandali lang, tamay, hunigari may gustong magpaliwanag. Hello? Hello? Hello, Migo, morning. Anon. Yeah. Nagpaligtali sa may yung anong purpose kaya? Agihan kan kuan? Agihan kang... No. May kali-kali. Kaya nga may kali-kali, di ba? Yan, magapig pattern ng pag-ibog ang tinampo. Latosunta ka dyan, ha? Maganda, mahal na Diyos baga. Talagang planado niya manade na may kali-kali dyan. Kung may kali-kali, maburulosan dyan ka. Sen maagi iyan. Di ba? Sen maagi. Buda may ulang-ulang mabagang diit. Kaya nga, Di ba? Pero baga kumbaga sa salog baga, may... Actually, gabos pa rin na purpose sa sa yaon sa lawas ta. Gabos na yaon sa lawas ta. May purpose siya. Tama ka. May mga kanya-kanyang Oh, functions sila. pero ang sa kuya, ang pinaka-importante na yaon sa lawas ta, pinaka-importanting parte, luho. Iyo baga. Luho. Buda sa parte kang kamot. Oh, di ka pwede pa rin na, kundang luho ang lawas ta, di ka mabuhay. Siyempre. Sa nga mahango, sa nga makaon. Di ba? Di ba? Oh. Muna may sa kamot naman, may mga kanya-kanyang function man niya. Ayo. Pondo. Tatam. At sa dungo, ano na ba ginamit sa dungo? Paghangos, di ba? Dahil niya kung kamot bagang sukataning kang... Aning so gigis. Yan ang purpose ka, ang panglimpya sa dungo. Migo, pero pa Migo, may ba kita? Ini nariparo sana kan pag-iriba ka nag-agi dyan sa may ginubatan baga. Makatakot to na dyan ng tulay. Iyo, pigayos baga. Tingnan, wala. Pag may nag-agi dyan truck, doon nag-biwod, isos. Iyo yan so kwan. Iyo yan so pigapon sa kuya. Kundi pigpaliwanag iyan kan mga structural engineers. Normal para lang sa truck. Sa truck. Normal para lang sa tulay. Naigwayang kitag sa ibong kay gali coil something. Kaya nga Arag pa lang ka ng pagkonsakan tulay na natag sa ibong ka naigwa ki ano po kan pali flexible.
delikado migo na. Bako man da. Manlugod baga. Bako man yan delikado ta. Dahil man pwedeng kidit yan. Kapag kinidit mo yan, baka mag-crack o ano, dapat may flexibility talaga yan. Normal na yan. Normal yan sa mga tulay. Mag-adi dyan sa may tulay. Pwede mo mag-sintro kung sa dahil masana na auto mo. Pwede. Mas maray naman. Mag-adi sa tulay yun. Iyo man sanak, alam, pagkabot naman sa puro, sarabatan manggiraray. Di ba? Sorry, hindi ka na mag-adi naman sa pinakatulay. Yes. Kaya, yun. Okay, salamat. Alright. Sige, bye-bye. Alright, sige, aramon tada sandali lang bago sa report ni Joshua, sandali lang taon ni may importantihon ini. So, activity topic sa local civil registrar. Yeah. Sa maabot mga tugang na Pebrero, alat ngo na. Sa maabot tabi na Pebrero 20, halat nga ano nga ni ito o anong pizza ito? Yaon sa alat nga na tabaka. Hay so binasa ko igwa ki aktibidad So mga sa maabot na Pebrero, sa aga pong Sabado, sa aga tabing Sabado sa aga, Ronald, 22. Haputa daw nal kumari may report ang duwang Ronald, o inaduwa, taputon mo kung may report, inaduwa. O inaduwang magayon, na intern, taputon mo kung may report. Diba? Sa maabot mga tugang na petsa 22 tabi kan Pebrero, igwa po giraray ki caravan, ang civil registration caravan po sa Bangkiruhan Covered Court, which will cover Barangay Kagbakong, San Francisco, Bagakay, Bariis, Bangkiruhan, gigibon tabi sa Sabado, Pebrero 22. Mga barangay officials are also enjoined to attend for proper information. Yan. Kamutabing mga taga dyan sa Barangay Kagbakong, San Francisco, Bagakay, Bariis, Bangkiruhan. Kung may problema ka mo sa sendong mga birth certificate, tabi. May problema ka mo sa sendong may mga errors yan na dapat kurihiran. So mga death certificates, marriage contract, as in etc. Pumasiring ka mo dyan tabi sa agang Sabado, Febrero 22. Sa Bangkiruhan Covered Court. Yan. Sabi ni Ma'am Presi, magkuruyan ka mo dyan, magkuhan ka mo kung may mga tuyo ka mo dyan. Di na ka mo maduman sa munisipyo. Magayon na programa ini, di na ka mo maduman sa City Hall pala, not munisipyo. Di na ka maduman sa City Hall. So mismo ng mga taga-local civil registrar ang mapasiring po dyan sa Endo. Ulitong ko lang, mga taga-barangay, maski kayo bako na mga, kabasa may tuyo dyan na huraran Kagbakong, San Francisco, Bagakay, Bariis, Bangkiruhan. Maghirilingan kamo sa Bangkiruhan Covered Court tabi sa agang Sabado, Pebrero 22. Yan, okay? Bata dakulong pala so nagpakarasal kang nagdakulong pala so nagpakarasal sa mass wedding, tabi. Kang inot sa di ba? Dakulong pala. So mga nagpakarasal da akan Pebrero 15 kasalang bayan na yaon na banggit na mga barangay, ma-distribute man tabi kan marriage contract sa Covered Court. Halimbawa, tangod sa aga bagang Sabado, may tiripon diyan. So mga nagpakasal tabi sa kasalang bayan, i-distribute tabi sa aga. So sa endong marriage contract, kung kamutabi taga dyan sa pinag-udambitan nyato na mga barangay. Yan. Ma'am Presi, yan tabi ang paaram ni Ma'am Presi. Ta importante tabi. Yan tabing marriage contract, ingatan na, pag nag-iriwal-iwal, pag may mga tao na pag-iriwal-iwal, gigurunos ang marriage contract. Diba? May mag-aragom-agom na,
pag nag-iriwal-iwal, ang marriage contract, gigurumos. Pero dahil manggigisi. Gigumos na, naling mo na. Bata yung bagang papel na yun. Importante hon yan na dokumento. Yan mga tugang ang kontrata na dahil tabi ki expiration. Dahil nag-expire dyan, may na-expired sa raayan, kung ang saro mga tugang, wala na sa kinabahan. O kung iyan, tabi dideklarar na null and void. Na void. Null and void. Kan korte o kundi sa kansimbahan, katag kunigwa tabi ki mga irregularities sa nangyaring kasal. Pero kung dai, yan tabi marriage contract na, dahil mo nanggad pwedeng i-renew. Joshua Bino, nasa linya. Kaya ka Joshua, mag-ingat ka, mag-desisyon kung sisay talaga. Kapag nagpakasal ka, dahil mo pwedeng bawion yan. Joshua? Joshua? Hello? Come in, Joshua? Siya naman daw ang kauro ni Joshua. Nagsundo na naman na. Joshua? Hello? Hello? Si Jomar gayon. Pwede si Jomar? Jomar bien. Nasa linya. Come in, Jomar. Salamat, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga aparantabay. Dahil manggiraray pa nagdideklarar ng suspension ang banwaan kan tiwi. Puun ka sudma. Yes, yes. So, tiwi digdi sa first district, tiwian na may klase. Sundok mo niyan. Taday pang official statement, arog kang kasudma. Ang banwaan kan malinaw, nagpaluwas na ni nabiso si Mayor Cheryl Capus Bilo na suspendido ang klase sa banwaan kan malinaw in all levels, public and private. Sa banwaan kan Bakakay, Iyuman, February 21, ngunyan yan, suspended manggilari ang klase. Sa Santo Domingo, Iyuman, mag-ship muna da sa modular na synchronous form of klase, sabi ni Mayor Jun Aguas. Sa Malilipot, nag-declare man in suspension, public and private, sa Kabus na level. Ngunyan daw, si Mayor Crisel Agman, dai pa nagpaluwas ki abiso, pero malinaw sa abiso niya kan kasudma na suspendido ang klase until lifted. So, dai pa man piglilift, bagaman dai pa man nagapaluwas ni official na announcement ang LGU Tobacco, gustong sabihin, sa mga oras na ini, suspendido ang klase. Malilip lang ito pag nagsabi na ang alkalde na may klase na. Although nagalat pa magirarig kabusan na mga taga-tabako kung kan latest kung ano ito ililip o dahil. So, iyan ang kabanganta. Pero as of, ini, sa oras na yun, isabot iyan na dahing klase, taday man piglilip ta. Mientras tanto, BP Henry, sa ibang mga bareta, sarong residente kan Zambales, kan Central Luzon, ang arestado kasod madigdi sa syudad kan Tabaco dahilan sa kasong adultery. Yan. Ang suspect, sarong 29 anyos, na may agum naman, na empleyado, na taga duman sa ibang lugar, pero garudigding wala sa Tabaco, hindi namin mirmihan. Na-arrestar dahil sa kasong adultery. Ang adultery baga, BP Henry, ang pigkasuhan kayan, babae, Iyo. tapag lalaki concubinage. Yes. Sa kasong ini, damay siya, talag kaso, suagum kan babae. Okay. Pigkasuhan suagum niya, ay su babae, kinasuhan kay itong agrabyadong mister, kinasuhan suagum niya, ng lalaki. Kaya ang kaso kay ito, adultery, damay ini, tayo ni sa lalaki. Yes. Kaya adultery man ang kaso niya. Ini ang kaso na ipinagsangat sa sala ni Judge Almiñana, ang presiding judge kang MTCC Tabaco City. 18,000 pesos ang kaso, ang kantidad, kan piyansa na rekomendado sa saya. Day ako pang-update duman sa babae na kasabay sa kaso na adultery. So,
So, suspect, aliw lang mo yan sa headquarters kan Tabaco PNP. Yan ang report ni Omar Bian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Okay na, dahil na. Ayun, ano pala nagdi si Joshua sa tuyang cellphone. Mga tugang sa dagdag na report. Hindi inuumaga. Joshua, good morning, come in. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga parantabay. Ang cellphone kong receiver, basta iya po rin otro. Dahil lang nakukontak. Bayan Anyway. na magpara rason. Sorry. Dahil na magpara palusot ki kung ano. Ano naman na. Ay, under pa lang kita di. Opo. Dahil ko na, dapat palang pigtanguan ta ka lang. Pigtanguan ta ka lang pala. Pasala naman na. Pag-una ko nang uro naman kitang duwa sa kanto. Okay, sige, go. Yes, anyway, BP, sa dagdag niya tong bareta, binawian na kan sinublian na buhay ang 44 anyos na paraoma residente kan barangay Bunga, digdi sa Legazpi City. Iyo ini ang driver kan motorsiklo Honda Beat na na-imbelto sa sarong aksidente kan nakaaging banggi. Hindi na impormasyon, follow-up na nakuha kan DCGB News sa Legazpi PNP sa paagi ni Chief Investigator Police Executive Master Sergeant Carlos Panya. Kung nasain, binawian ng buhay ang biktima mag-aalas 12 an udto kaso udma mantang inikota na pigbubulong sa sarong ospital. Mientras tanto, ang naging kabanggaan kay ni sarokman na motorsiklo Honda Click sa kayman ang 47 anyos na lalaki na residente kan barangay Binanduahan, Legazpi City. Kung sa iniman, iyo na padagos pang pigbubulong sa ospital digdi sa syudad. Kung matatandaan, nangyari ang banggaan kan duwang motorsiklong ini. Alas 10 ang banggi kan pitsa 19-2025 kaining bulan ng Pebrero. Partikular na kan Miyerkules na banggi. Duman ang duwang ini nagbanggaan sa access road sa barangay Tamauyan, Legazpi City. Sa kusog ka na banggaan, pareho nagsaparan matinding tama nin mga lugad sa lawas. Ana duwang biktimang ini sagkod ganit na nakasuod mga magpuod to kan bawian nin buhay ang driver kan Honda Beat na sarong 44 anyos na lalaking paraoma. Ang motorsiklo kan duwang ini iyo at iginilid mo na duman sa lugar kan pinangyarihan kan aksidente dahil ta parehong nagulpi halos day mapakinabangan ang duwang motorsiklo. Sagkod sa ngunyan nagapadagos ang investigasyon may kinaraman sa nasabing insidente ini asin tigaran pa kung sisay ang may paninimbagan sa nasabi ng aksidente. Alagad ang pagiramdom kan Legazpi PNP lalo na sa mga motorista na magdoble ingat sa pagmamaneo lalo pang niya nagtaga oran-oran malnas ang tinampo talagang halangkaw ang posibilidad na magkausa nin aksidente. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Basta Morning, Henry M. Sige, bago kita mga sandali lang alas 6 kwa na pala no, alas 6:04 na, madali lang. Kapasadaan ta muna sa mga birthday greetings ta. Malalampasan ta tabi ini pag naka-news kita sa alas 6. Good morning, sir. Pandong sa nakianahaw, daipig suspend ang klase ngon yung payong na buda raincoat, pero pig suspend paguran. Yung baga, kahit anahaw kami kayo sa bulod eh. Good morning, tabi kay amigong Benji Dapugi, Maray Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capili Asejo. Good morning, amigo. Belated happy birthday po kay Danica Candia. Yan, ha? Danica Candia. Good morning. Good morning po. Permi pong nagdadangog sa Buena Vista, Legazpi, Baina Family in G. Baina. Good morning, Tabi. Pwede po palap status kang internet since yesterday wala pong fiber break. Talaga? Napanood daw? Pero kita naligo kita, no? Pakitext daw, Tabi, nindo kung sa iya na area kang PLDT. Buda, Tabi, yan na DCTV, ha? Alright. Tugang yan baganid. Si Phil Trump. Joke ini ka sa bago, ha?
Alright, happy 21st birthday po sa apo kong si Owen Orinoco ng Bagtang Daraga Albay from Lola Milet Robrigado. Good morning, Tabi. Siyempre kay todo dawa anong oran daay man nagbabahata si Salo pakan mga darakulang kabasan. Tama. Morning, Tabi. Suspendido po ang klase. Iyo po, sa Legazpi po, suspended pa ang klase. Face to face, no? Actually, ang suspended po is face to face. Pero po ang klase, dapat magpadagos yan sa ibang klaseng modality, ha? Happy birthday kay J.O. Ace, yan. Happy birthday po sa kay Madam Mirna Mirandilla Serrano ng Humapon, Legazpi City, and Alejandro Don Mirandilla Batalla ng Binanwahan East, Legazpi City from MMC. Yan. Ngunyan tabi na Friday, Feb 21, ang sa tabing birthday. Yan, ha? Alright, sige. Good morning, tabi sa gabos na listeners, sabi ni Madam Melinda Wee. Maray na agad, tabi. Rhea po ini, ka-fresh mo man po ilingon sa YouTube. Pabati po, belated happy birthday sa kuyang friend na si Archie Lloyd. Iyo lang. Grabe ang mga ulok niya. Ang mga ulok ni Rhea. Pakalaya, Ate Rhea. Happy birthday po, Papa Lolo. Sana po dahil mo pabayaan sa diri mo mahal ka namin from your nagmamahal na apo, Aryan. Anong pangaran ni Papa Lolo mo? Dahil mo man tinext Aryan sa pangaran ni Lolo. Happy birthday po kay Kian Bilangel. Yan, happy birthday. At saka, happy birthday po kay Mama Muyak mula kay Angel na ilingon na ining texter tang ini. Texter ta, nalingawan sa pangalan ni mama niya. Sige, sige po. Okay na ba tayo? Okay na ba tayo? Okay na. Ang mga bareta po, masunod na. Makalipas lang ka nagkapirang mga patalastas. Digdi po sa Morning Hirit sa DZGB. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap pilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, mismo infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, alas 6:14 po ni Naga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Biyernes 21 po, mga tugang kang Pebrero, yung headlines kan mga bareta. Lokal na gobyerno kang Legazpi nagsumiter po nin request sa Law Department kan COMELEC para sa exemption kan implementasyon nin mga programa, proyekto asin aktibidad sa laog kang election period. Pagputol nin kahoy bako bawal, alagad kay puhan makumple ang mga rekisito sigon sa DENR. Department of Energy naghanda na para masiguro ang supisyente ang supply nin kuryente sa midterm election. Tortang talong top 2 sa best egg dish kang Taste Atlas. Sa ibang nasyon, Italian Prime Minister Giorgia Meloni binisita si Pope Francis sa ospital sa Roma. Business News, Transport Group naghirit nin provisional fare increase sa mga pampasaherong jeep pendiente sa desisyon kang LTFRB para sa 5 peso increase sa minimum fare. Health News, epekto kan AIDS GSM sa salud kang publiko, ibinulgar kang eksperto sa salud. Detalyes mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal. Ang lokal na gobyerno po kang Legazpi nagsumiter nin letter request sa Law Department kan Commission on Election para sa exemption kan pag-implementar nin mga programa, proyekto asin aktibidad sa election period. Inan pinagkumpirmar sa DCGB News ni Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. kung saan ka nakalis na simana kan maisumiter nin daan surat kay ban detalyes kan mga programa kang LGU na nag-implementar ngunyan na taon. Sinabi ni Garbin na sagkod ngunyan wala pa sindan ni naresibing kasimbagan, alagad nagtaonin asigurasyon ang komisyon na maipaluwas ang desisyon bagong Marso 28 ngunyan na taon. Kadalihan ang pag-iilang asin ang mga nagagada naman yung pinagpipiling oras o panahon or intended date. And therefore, those social services intended for medical assistance, for burial, and those who are individual in crisis situation should be exempted talaga. Mientras tanto, iba pa niya to, mga tugang na mga bareta, nakaka-afektar sa pag-attract ng potential investors ang pagbaha sa Legazpi City sa programang Negosyo Time sa DCGB. Sinabi ni Architect Arnel Freyo, ang Vice Chairman kan Board of Directors kan Legazpi City People's Council o LCPC, na kaipuhan ng long-term solution para ma-address ang flooding program sa syudad para maka-attract ng mas dakol na investors. Tinawanin doon ni Freyo ang importansya kan pagkakaigwa ng comprehensive flood control plan sa syudad. Katakod kay ni kasabay man sa mas pinagtibay na mga aktibidad kang LCPC iyon sa indang environmental advocacy, katuwang ang environmental planners, engineers sa sinibapang experts na posibleng makatabang sa pagtaonin solusyon sa nasabing problema. Mientras tanto, kasunod kan matrayumpong mangrove preservation project sa Manito Albay, kang United Architects of the Philippines ipinagbubusol kan organisasyon nagibuhon ini sa syudad ni Legazpi, alaga naghalat pa nin fondo para sa indang proyekto. Bako bawal ang pagputol nin kahoy, alagad kaipuhan ang mga rekisitos na dapat ikumple. Inan ipinaliwanag ni Forester Armando Umolida, ang OIC Chief kan Enforcement Division kan DNR Bicol sa programang Kapalibutan Ta.
atamanon ta sa DCGB ang pinaka-silent feature sa Presidential Decree 705 o ang Revised Forestry Code of the Philippines. Ang Section 77 kung saan ang pagputulin paasin pagtransportan ng kahoy dapat na may permit hali sa gobyerno, partikular na sa DNR. Sigon kay Umulida, para makakuha ng permit dapat makapagpresentar ng titulo ng daga na nagpapatunay na sa diri kay asin priority an may sertifikasyon hali sa lokal na gobyerno o sa barangay na nagasabing wala nin nakukontra sa pagputol ng kahoy. Para man sa pagtransportar kay ni dapat na may transport permit kan kung sain pigusokol ang laba pero ang volume asin anong klase ng kahoy ang ibabiyahe. Ang personang madadakop asin mapapatunayan na nagbayular o nagbayular digdi ang papatawan ng penalidad asin pwedeng mapreso in anom na bulan sagkod 2 taon. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. May dagdag na report si Al Armario. Hali dyan sa luwa. Priority kan Aleco ang Kuliat Daraga Substation na ma-modernize para sa International Airport. Yan ang bintasan na tatanamo ni Aleco General Manager Engineer Wilfredo Boxit. Nagkaoron sinda ni Congressman Saldico kanako Bicol. Ang Aleco tinawanan ng 390 million para mapa-improve ang Daraga Substation, Siringman ang Ligao City Substation. Dahil ini ang priority sigon kay Engineer Boxit. Pigpapasiguro ang International Airport na mapakarayan na serbisyo sa kuryente. Asin ma-modernize ini. Kaya ngunyan na Aleco, pigingo aman na ma-improve ang sa indang serbisyo. May budget na ang Daraga asin Ligao Substation. Masunod naman ang iba pa dahil igwapang dagdag na 1.2 billion hali sa gobyerno nasyonal na iningwa man ni Congressman Saldico para sa total rehabilitation kan Aleco. Al Armario, DCGB. Sanggo ni ang panlalawigan kanalbay, hahagadan nin informasyon ang Provincial Engineering Office sa kahandaan kan mga ekipahe sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital. Report kay Karen Ala. Pangakudan kan komisiba kan salud ang Provincial Engineering Office asin ang namamayukan Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital o JBDA nga ni inaaramon ang kahandaan kan ospital sa mga aldaw na ini sa pagresibihin mga ekipahe na gagamiton para sa ospital. Sigun sa komitiba sa salud ang sanggunian panlalawigan, dapat maaraman kay ni sa sunod na semana ang kasimbagan sa Provincial Engineering kung sisay ang nakatalaan na magdara o taunin mga ekipahe sa ospital asinain na sa presente ang mga ini katakod kay ni maawat man maaraman kan komitiba sa presenteng namamayukan JBDAP kung kaya na kan sigpapakaray na porsyon kan ospital iakomodar ang mga ekipahe o medical equipment nga ni maging formal na ang operasyon kan ospital para sa mga albayano. Tiglalauman man kan sanggunian na dapat sa taon na ini mapulido na ang mga dapat mapulido sa nasabing ospital sa Tuburan, Ligao. Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang, Jimmy na salita may dagdag man na report. Karong barangay na sana kanawas sa 53 barangay na total, anday pa na isasabay sa drug-free barangay dahil lang sa napagaraman igwapang sarong parametro na daay nakukumply sigon sa PNP asin sa PDEA. Ini ang barangay kag Manaba Coastal Barangay basado kay UAS Chief of Police Police Major Nathaniel Jacob. Ini nasanaan barangay ang padagos nindang pigsusubaybayan pa dahil lang sa kunday pa ini deklaradong drug free may posibilidad na igwa padigdin ni na user o poser dahil lang sa maski nga ni deklarado ng drug-free ang ibang barangay, may nagpupuo na naman na magpuslit nin droga. Araw ka nakagingal daw, may drug by bust sa barangay San Vicente dakop ang sarong persona na taga barangay Bagumbayan, ang sospechado. Sa ngunyan, padagosan monitoring kanawas PNP sa bawal na bulong na ini na pinagpapalusot sa palibot sa mga barangay
sa Banwaan kan Uwas Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGV News. Dagdag na bareta, kantidad na 9 million pesos na irrigation project formal lang ipinag-turnover kan Department of Agrarian Reform as a National Irrigation Administration sa duwang munisipyo digdi sa Albay. Bareta, dara ni Joshua Bino. Mientras tanto, sobra po sa sanggatos na informal settlers sa Tabaco, tinawanin sa diring istaran kasudma kan lokal na gobyerno. Bareta kay Jomar Bien. Sobra sa sangkatusan na naman ang mga informal settlers o mga residentes na dainin sa diring maistaran ang tinawanin sa diring istaran kan lokal na gobyerno kan Tabaco kasuudma. Ini matapos na ipinag-turn over ni Mayor Crisel Lagman sa 108 na mga pamilyang ini sa indang iistara na harong digdi sa Hiraya Manawari Residences sa ginibong turnover kan mga lyabe asin raffle kan sa indang mapipwestuhan ang mga recipiente ini 108 na hali sa sobra sa 20 mga barangay iyo nagpahayag ning kaugmahan at sin pasasalamat sa lokal na gobyerno dahil na konsiderar ang sa idang sitwasyon asin natawanin pagkakataon na magkaigwanin sa diri asin disenteng istaran sa totalmente uminabot na sa sobra sa 1,000 ang natawan kan lokal na gobyernong maistaran digdi sa Hiraya Manawari Residences sa irarom kang espuerso kan lokal na gobyerno asin kan Housing and Settlement Development Office kang syudad Piglalauman na abot pa o dakulpaan na maging recipiente dahil ang tasusog digdi kay Mayor Crisel Lagman ang mga aplikasyon kan dakulpa iyo nasa irarom pa kan pagpoproseso asin pagsasara tangan ina masiguro na magkakamit kan mga units digdi sa Hiraya Manawari Residences. Ito talagang mga magkakanigo asin dainin na makakalusot na mag-approve it sana. Yan ang report, Jomar Bien, DCGV. Balikan ta mga tugang ang report na naputol ka sa bago kay ba si Joshua Bino may kinaraman sa 9 million pesos na programa Kandar asin kang National Irrigation Administration na na-turn over na sa duwang munisipyo sa Albay. Joshua, good morning. Go ahead. Mga parauma sa munisipyo kan Malinaw asin Tamalig digdi sa probinsya kan Albay an matutawan ning mas dakulang tsansa na mapahalangkaw an sa indang agricultural productivity matapos na ma-turn over na kan Department of Agrarian Reform o DAR Albay Provincial Office asin kan National Irrigation Administration o NIA ang 9 million pesos kantidad na duwang communal irrigation system na ipinagibod duman sa nasabi ng duwang munisipios. 7 million pesos kantidad ni na irrigation system na ipinagibod duman sa Kinwartilan sa munisipyo kan Tamalig bantang 2 million pesos man kantidad na pinagibod duman sa Tagoytoy sa munisipyo kan Malinaw na pinag-implementar kan na National Irrigation Administration o NIA sa irarom kan DAR Comprehensive Agrarian Reform Program Irrigation Component Regular Fund. Sigun kay Provincial Agrarian Reform Program Officer 1 Patricia Rastulio ang turnover ginibo rinda sa Kinwartilan Farmers Irrigation o Kinwartilan Farmers Irrigators Association Incorporated asin sa Tagoytoy Irrigators Association Incorporated sa magkasiblag na seremonyang ginibo kan Pebrero 18, 2025 sa pagkataon
pagkataong doon, bako sana sa distribusyon ng daga ang agrarian reform, kundi pati naman sa mga proyekto ng irigasyon. Sigun kay Rastrullo, ang irrigation project na ini iyo na magsiserbisyo sa total na 91.4 hectares ng daga, kung saan ang magbebenepisyo kay ni iyo na sa 29.7 hectares duman sa Kinuartilan kan Kamalig na ang water source iyo sa Pinagdamayan River, mantang 61.8 hectares man ang magbebenepisyo duman sa Tagoytoy kan Malinaw na ang water source iyo man ang hali sa Taki River. Sa pagkataong doon kan dar sa paagi kan mga proyekto ini ang mga paraoma pinagalaoma na makapag-generate din mas dakol na income, mas mapapakusog sa indang mga umahan asin ang sa indang pagkabuhay. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Oras Pilipinas, alas 5 o kaya alas 6:28 po nin pag-aaga. Iba pa niya tong mga bareta. Matapos ang haloy na paghalat, nagkaigwa po rin masasarigan na supply asin malinig na tubig ang mga residentes kan Barangay San Antonio, Santicon, Malilipot, Albay. Matapos ang opisyal na inauguraran kan Ako Bicol Level 2 Solar Powered Water Supply System kan Miyerkules, Pebrero 19, 2025. Sigon sa mga residentes, dati sindang nakadepende sa depth well o pansod para pag-uahan ng tubig. Alagad kada bes na nagiinit, nagkakaigwa ng grabing kakulangan kung kaya napilitan sindang magharok ng tubig hali sa ibang mga barangay. Sigon kaya ko Bicol Party List Representative Elizalde Co, nakamaubutan kang programang ini na sigurohon na warang pamilyang magtitios sa kadifisilan ng supply ng tubig. Dagdag pa ni Congressman Saldi na aram kan ako Bicol kung gaano kadifisil ang buhay kung daing matanos na tubig. Kung kaya padagos na bigusulong kan ako Bicol ang pagpapatindog nin sa diring klase nin patubig na sarong sustainable solar powered water supply mako sa nang malinig kundi libre para sa mga hararayo asin pinakatios na komunidad sa Bicol. Sa tabang kan Department of Public Works and Highways o DPWH, naging posible ang proyekto na sa ngunyan makikinabang ang bilog na barangay. Pinanginutan ni Congressman Jill Bungalon ang inaugurasyon kung saan nagpahayag nin padagos na suporta para sa mga namanuaan kang Primer Distrito kan Albay. Sinabi niyang daisinda mapundo sa pagpagibon ng mga proyekto na talagang may direktang benepisyo sa mga namamanuaan. Magbabalik ang mga bareta, makalipas lang kan mga patalastan. GB News Express. GB News Express. Sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Mga tugang,
Abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matika. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suites
Sagmin, Legazpo City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, Sararo kita Ismail, always na Ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham. Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, VNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Hello? Ako Bicol Party List 131? Ay, yes po. Abot ko lang po kung ini ang opisina kan Ako Bicol Party List 131. Opo, sir. This is 131 Ako Bicol Party List. How can I help you? Abot ko lang po kung 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa Baluta. Ay, iyo tabi. 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa Balota. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa, number 131 sa Balota. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga
Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. GB News Express. GB News Express. Panagos kita kanyan mga tugang sa mga darakula niya tong bareta sa Lado Nacional. Naghanda na po ang Department of Energy para masiguro na igwang sufisyenteng supply ng kuryente ang nasyon sa maabot na eleksyon sa Mayo. Kasayang 2024 Performance Report, sinabi ni Energy Secretary Rafael Lutilla na nagpipreparar na ang Task Force on Energy Resiliency na pamamayuhan ni Yusek Wempi Fuentebella para mapakusog ang supply ng enerhiya lalo na sa mga lugar na mairekonsiderar na critical ang supply ng kuryente. Kakusugan kan tag-init sa bulan ng Mayo na panahon kan eleksyon kaya puga-puga ang preparasyon kang task force tanganing masiguro na dai mapalpak ang supply lalo na ang mismong aldaw kampirilian. Nakipaghuron man ang task force sa Commission on Elections sa COMELEC para maaraman ang importanteng lugar na mga ngaipunin padagos na establing supply ng kuryente sa bilog na durasyon ang eleksyon sagkod sa matapos ini asin magayon man ang resulta kan ginibong koordinasyon. Sigon kay Lutilla na igwaman sindang pangangaipo para sa mobile emergency units alaga day tulos ini mababakal dahil nasuspender ang USAID projects pero nagalaom pamangiraray sindang makakakuanin dagdag na units tanganing magamit sa panahon kan eleksyon. Ipinahayag mga tugang kan Commission on Elections sa COMELEC na dapat nang magparehistro ang gabos ng mga survey firms sa poll body sa panahon kan eleksyon. Sigon sa COMELEC, solamenteng ang pre-registered entity sana ang may permiso na magkondukta nin asin magpublikar nin mga survey sa eleksyon. Sigon sa ahensya, inyang nakapalaman sa inaprobaran kan COMELEC na Resolution number 11117 kung saan nakapalaman na during the election period, any person, whether natural or juridical candidate or organization that conducts the publicly disseminates an election survey must register with Political Finance and Affairs Department o of the commission. Siring man, igwapang kising aldaw ang kumpanyang mag-survey para magparehistro sa COMELEC sa oras na magpalyar sa kasuguan na magparehistro sa laog kad ipinagtala na peryodo. Suspendido ang sayn ng autoridad na magkondukta asin magpublika nin election survey. Pupunan po mga tugang kan Presidential Communication Office matapos ang paglusad. Pupunan na po ang transition sa Presidential Communication Office matapos ang paglusad sa pwesto ni Acting Secretary Cesar Chavez. Sigon kay Chavez, nakahuron niya ang Batikanong broadcaster na si Jay Ruiz na iyon masalida sa iya asin ipapamidbid niya ini sa palasyo sa maabot na Lunes, Pebrero 24, tanganing mapunan ang sarong simanang transition. Sinabi ni Chavez na pag-abot kan Marso 1, makakapagpuon na si Ruiz sa iyang bagong trabaho. Maabot kan sekretary na ang siring na transition may pautob sa gabos na ahensya ng gobyerno. Si Chavez nagsumiter kan sa iyang irrevocable resignation kan Pebrero 5, 2025 kay Presidente Ferdinand Marcos Jr.
Mga tugang top 2 ang tortang talong sa best egg dish sa bilog na kinaaban sigon sa Taste Atlas. Minidbid kan Taste Atlas ang tortang talong bilang ikaduwang pinakamasiram na egg dish na may rating na 4.4 out of 5. Ipinagladawan ang tortang talong bilang simpleng pagkaon na Pinoy. Versatile delicacy, ala abot kaya, madaling ihanda, asin pwedeng kaunon mas kanong oras, pamahaw, pangudto, asin pamanggi. Mientras na nanginot man sa listahan ang Taste Atlas ang Ajitsuki, tamago o ramen eggs hali sa Japan na may parihong rating na 4.4. Magigiramdoman na kanakaaging taon 2024 nasa top 5 ang tortang talong sa top 100 Filipino food and Taste Atlas. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta, gusto po ni Independent Senatorial Candidate Bam Aquino na dagdagan ang budget sa mga senior citizen para mas dakula ang makukuha kaining tabang para sa mga grocery, bulong, asin iba pang personal na pangangaipo. Naniniwala sa Aquino na kaipuhan kan senior citizens ang dapat na tabang pon sa gobyerno para mas dadaganan sa indang pensyon asin dai maging pagabat sa indang mga mahal sa buhay. Dakulaan may tatabang kainis sa mga pamilya na may inaataman na senior citizen dahil magamit nindaan kwarta sa iba pang importanteng bagay siring sa pagkaon, kuryente asin iba pang mga babayadan. Sigon kay Aquino, dapat na matawanan nin tabang asin dapat na atensyon ang pag-ataman sa mga senior citizens bilang pagmidbid sa indang papel sa satuyang nasyon. Kung mailihir giraray bilang senador, balak ni Aquino na pahiwason ang libreng kolehiyo asin sigurohon na makikinabang ang mga estudyante sa libreng pagbalon kan mga ni sa eskwelahan susog sa nakapalaman sa ley. Isusulong man Aquino na ang siguradong trabaho para sa mga Pilipino kasabay na ang mga out of school youth. Magbabalik ang mga bareta makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Lahat aprobado na yan sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao makadiyos makinabang yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang salutasin pang turismo, programa kantes asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma, estudyante para sila tayo mahugudyan, mga senior citizens siya masasarigan, makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang, siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa, Giselle Salceda kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Segundo distrito, ang board member niya to, maasahan ta, makatawo, makajos, yan si Glenn Casulla, Glenn Casulla, ang board member ta, digdi sa tuti, Glenn Casulla na, board member Glenn Casulla. GB News Express. News Express. GB News Express.
Mga tugang bareta ngunyan sa ibang nasyon, personal po na binisita ni Italian Prime Minister Giorgia Meloni si Pope Francis sa Gemelli Hospital sa Rome. Sinabi ni Meloni na maugman Santo Papa kan mahiling siya kung saan alerto ini as in responsive. Dagdag pa kaini na nakipagkarawan pa ang 88 anyos na Santo Papa as in pirming nakaulok. Ipinagpangadyi man kaini ang makaskas ng pagrahay kan Santo Papa kay bahan ang mga namanuaan kan Italia. Magigirumduma na nakaaging simana dinara sa ospital ang Argentinian Pope dahilan sa bronchitis. Matapos ang nagkapirang eksaminasyon nagluwas na igwainin ni pneumonia sa duwang baga kaini kaya inabisuhan siya kan mga doktor na dagdagan ang medikasyon asin pahingalo. Dakol na mga paratubod na nagduman sa luwas kan ospital kung sa insindan nagvigil, nagsindinin kandila asin nagwalat nin surat para Santo Papa sa tulos na pagrahay kaini. Naghihirit po ang transport group kang provisional fare increase sa mga pampasaherong jeep. Ini kasunod kan nakapinjenting petisyon ninda sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Gusto kan grupo na maski 2 pesos na aumento sa pamasahe sagod na daipa nakakapagdesisyon ang LTFRB sa Abril mapaluwas na sindanin desisyon sa petisyon. O kaya Oday pa nakapagdesisyon ang LTFRB sa hirit na 5 pesos dugang na minimum fare. Sigon sa LTFRB na posibleng sa Abril, may paluwas na nindang desisyon sa petisyon kung sain pag-aadalan mo na nindaan magiging epekto kaini sa mga pasahero asin sa ekonomiya. Business News. Business News. Mga tugang health news. Epekto kang ageism sa salud kan publiko ibinulugar kan mga eksperto. Detalye po kang report kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. May dakulang epekto, impact sa gabos na aspeto kan salud ang kanlambang individual, ang ageism o pag-stereotype kung paano kita mag-isip, ano ang satuyang namamatayan, asin kung ano ang satuyang aktuasyon para sa iba o para sa sarili base sa edad. Sigon sa mga health experts sa kinabaan na apektado kayo ni ang physical health, mental health, and social well-being. Sinabi pa ka mga eksperto na ang ageism may magabat na economic toll o pang-ekonomiyang danyos sa lambang individual asin sa komunidad. Idinagdag pa ka mga health experts na ang wisdom of age, importanteng asset na dapat tawanan ng importansya o pagpapahalaga asin respeto. Health News from Newsbase, Mardela, kay Niba. Mientras tanto, report sa kabugtakan kang panahon kasabay mga tugang si Alexis Ruiz-Vivar. Ako, para po sa ating latest weather forecast, ang shear line ang patuloy na nakakaapekto sa Southern Luzon at Visayas ngayong aldaw. Bale, as expected, itong shear line ay magdadala ng mapanganurong kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-uuran as in mga pulo-pulong pagkikilat, pagdaguldol na mamamatian sa bilog na Bicol region. Bale, itong shear line sa ating weather advisory, ang unya na aldaw ay magdadala ng moderate to heavy rainfall na may tinatansyang 50 to 100 millimeters of rainfall sa mga probinsya ng Camarines Norte, Camarines Sur, Albay at Catanduanes, pati na rin sa Masbate, at heavy to intense naman or yung may estimate na 100 to 200 millimeters sa probinsya ng Sorsogon. By tomorrow naman, inaasahan natin na itong shear line ay magdadala ng moderate to heavy rainfall sa probinsya ng Masbate. Hindi na natin inaasahan na ito ay magdadala ng heavy rainfall sa mga ibang probinsya ng Bicol region. So, Masbate lang yung naasahan natin na affected by tomorrow. So, kung dito po sa Albay ay asahan natin na mag-i-improve na ang
ating weather by tomorrow based sa ating weather advisory. Yun po, sa ngayon wala namang binabantayan or minomonitor na low pressure area or bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. And sa ngayon po, nakataas ang yellow rainfall warning sa probinsya ng Albay at Sorsogon dahil sa inaasahan nating dadalhing ulan nitong shear line in the next 3 hours. Bale, yun po ang ating weather forecast. Yun po si Alexis Rivior ng VOST Pagasa Legazpi ang nagbabaruta. Mga tugang sa indong nadangog ang kabilugan kan mga bareta ngunyan pungaldaw sa GB News Express. Nagsurat kan bareta News Director Mardy Lacruz, katawang po sa Angel Mostasa, Siringman, ang report kan Megaforce Patrol hali po dyan sa luwas. Nipuan mga bareta sa DCGB. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Oh yeah! Basta morning, Henry! Mauranon sa luwas, ano? Baha digdi sa baba, mga tugang kan DCG. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang po nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing maugmang atay, kay pan po mga tugang nasabayan ng proteksyong Liver-Aid. Liver-Aid Silimarin Capsule, ang Liver-Aid Silimarin Capsule, para po yan salod asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver-Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saralo na pag-inom kang Liver-Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver-Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver-Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver-Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. Inihahatod sa inyo, kang Department